uguo ri athuri acio amwe matecekaga ri othe ni kumbana mobanite atiriri nguragia atiriri maragiteceka ndakwire muthuri urugamite ithenya-ini riake gwake mucii kuria and I told you it is simple muthuri uramenyeka ati o niwe ithe wa nyokathi o no urugamite gwake uyu niwe uroraga andu ake ndakwira kuria be seen and be heard and be felt tidoge he statement ndakuria kiuria kihuthu atiriri tondu mutindaga guku mukiaria mukiugaga athuri ni maumire kwa mucii makiagaga ku take responsibility ri hari athuri igana rimwe ri acio magitecekaga ri othe mari urugurira kunjira gutiri muthuri no mwe wari mwega at some point daria kiuria gutiri muthuri ono mwe wari mwega tino tutikahota na tutigucoka kumiaririria you right ndakuria kiuria o mundu ni ikare no rio ikuria tiga kurugama atiriri ikuria bitu ngwiraga atiriri were papa wanyu ni atekete ni ingiraga nyumba yo mukamenya papa ni ingira ona aikaraga kwanyu mucii kana ni aturaga nginya tumbagwo na guku nginyagia ni polithi na kundu guothe ona tumetwo kuraihu ni mwamenyaga ndadi nioka oka ntwamenyaga nioka na mukamenya nginya kuraya mamwanyu angiaugire thogwo ni agoka mwainainaga mukamuna mamisa ni tukuhera no dikere boreke ngurie kuria papa wanyu ikaraga nyumba throughout athia nginya hinda rigana atia mieri iri tatu ina na agatuika ndareka atia niwe woka kuriha bithi kwanyu thukuru kana time mwanyu neaga mbeca no ni muoy itutio ithuire because you see ithuire kengwire atiriri a man kengwire kuria ukurugama akauga reke ngwire no rikaraga mugeketwo mundu rumene mugambo kauga gati mutumia aroka akagambia turu kanwa kionanagia ati agake muthuri akamareke ngwire no igwa amurathaugaga hagaria banga gwaku nyumba ndakwira kuria a man space in the society is very powerful no na mundu rumewe you have not answered my question ndakuria kiuria no tumetire athuri aria othe mugaga ni oruri hatiri undu mari meka mwega ukorwo ni ciana ciao athuri othe mugaga ni ciumbanire no kumbana mombana hatiri ndungi mekaga inyo tutigithie by the way atiriri ene kiurakira akara na ndakwira atiriri wacha hiyo utire kuna hiyo Inooro shesheni hakuhe nawe.